যত রোহিঙ্গা নেতাদেরকে মারা হয়েছে, এটা আমাদের সরকার মেরেছে। আর যা আপনাদেরকে দেখিয়েছে, এটা Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora zeddin namaz así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ere. Yar baade yián to ekkán video clip 34 second, beci lamba no, bura baiththa. Baiththa óileyo e hotágan fura Rohingya koumottú fúnon sa, fúniyore sóiyir uore aiyón sa. Añí yián goto hailló tulilam, forosun no fai báindore kissú hotá buzái dibálla buli ore. Aijja abbaró tulí de, yiánor mutallek nizor koum ziíne no buzér, ínore buzáiba. Ó báiyain, hók de yián honó dino cupi no fare. Hók de yián honó dino cupi no fare. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, foóru noóile toóru, hámaká hók duniyar muúntu aáize zahér ói zaibói. Ei só. Eçé hotá hoódde íba Bangladecór ende aám manúic noó. Íba hókumotor uggúa soijja manúic óito fare, partir uggúa prodán, partir uggúa neta. Ehón óito fare, ehón soledde hókumotor de asé, uggúa de asé zimmadar, ain kanunor. E manúic hoódde, hotá hoódde manúic. Onora fúno íbar hotá. Ruáingga ókkolor neta ókkolore, netare maijjé de íba honnúa, Bangladecór hókumot zennúa dáki goi, zalem beçi íbaye, íbaye maijjé de. Kembor maze zedún zulum goijjé ar neta ókkol mari felaiyé, añárar, Allah yarhamu, mastor Muhibullah sábor lóti loi, zeduggún Rohingya neta ókkol maijjé, hatta aijja foijjonto Rohingya, aham Rohingya ókkolore marer. Maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot dáki goi de íba. Tóile yiántu buzá foredde, yiántu buzá foredde. Koilacór maze Rohingyar murubbi Muhibullah sábore Allah yarhamur maijjé de íba honnúa, maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot nize íba, beçi dáki goi de íba. Hasinaye, Hasina biye maraiyé de yián ebbe keliyar aine dóilla. Yar baade hotá fúrai no zagói, aró asé. Muhibullah sábore mariyóre hotá fúrai no zagói, aró asé. Ei Bangladecór hókumot dáki goi de íba, beçi íbaye aró ki goijjé só? Bangladece zimmadar ói, hókumot zimmadar ói, APBn fulic óite, RAB fulic óite, zeduggún Rohingya refugee-re hédmot gorí buli hoór, hé, zimmadari diyé, íin uddúa fúañti loiyóre Rohingyar uggúa tonzim banai diyé, nam ki nam diyé, RSO party hoiyóre. Rohingyar agor furan zibá RSO party accíl, híbar namor uore party toiyari gorí diyé híba, ódode beçi híbaye toiyari gorí diyé, yián keliyar. Party híbaye Rohingyar honódino háin no goríbo de yiáno keliyar. Kiyólla ze party banai diyé, buzá zadde Muhibullar ódode híbaye maraiyé de, hókumot, Bangladecór hókumot dáki goi de íbaye. Hé, ar zibá party, RSO party uore banai diyé, uggúa party, Rohingyar party hoi, Rohingyar hókolla hoi. Ibá Rohingyar hókolla no, Rohingyar ham goríbolla no, ibár di Rohingya asé de ínoré tobah de borbad goríbolla, ibáre banai diyé de yián, e manúic ibár zubanottú keliyar. Gom gorí fúno onora. Gom gorí fúno. Tar baade ki Rohingya koum, zará asól Rohingya ókkol asó, special Rohingya ókkol asó, onoráttu hotá buzón no aiyé, buzón no aiyé. Arekkán hotá fúnilo. Muúmikká yó, muúmikká yó, fura Rohingyattú buzí sintiyóre hók de yián honnán, hókor uore aá foribó, hókor uore aite gile moidanor maze zennúa Rohingyar tonzim hókolla buli lorer, ibá hók de yián manúic ibár zubanottú yó keliyar, ar Rohingyattú yó buzá foribó de, añáráttu hók zennúa íbare sáñt diyóre nizor hókore luwa foribó de, honikka loi no dibó, honikka loi no dibó. Honókiye loi no dibó. Ehón zomana soledde hálot ibá. Tuáñttu laçí táile tuáñre ducmone dhoraibó de. Háilla áte tuáñre honikka no dhoraibó. Tuáñr hók loite tuáñttu jan diya foribó, tuáñttu mal diya foribó, tuáñttu bekkín gorá foribó. Tóile jan de mal dite hók zomat táa foribó. Hók zomat zibá Arkanor zominor maze aijja foijjonto juddojohód gorer nizor koumolla, nizor koumor hókolla, nizor koumore goijjé de zulumor bodolalla, ibá be hók de yián. Onora añáráttu bekkún buzá foribó, buzí sinti Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre jane male modot goríyore jomaat íbare añáráttu strong gorá foribó. Íba sára hók no faiba, Arkanor zominor maze zaiyó no fariba, muúmikká nizor koumor safety ore aní fariba. Duniyai yó ódode endilla dhanda táile íbare mane de, dam de de. Tuáñra tomme dhanda táile duniyai yó tuáñra dam dibo de, ehón hálot só tuáñr. Añí age, agor zomana gín no hoóir, ehónor hotá hoóidde. Hétolla hoóidde ó Rohingya ókkol, hók de yián honó dinó cupi tái no faribó, zahér ói zaibói goi, ya zahér ói giyé goi. Eddúr tó onorattú añárattú buzá foredde, RSO party hoódde íba Bangladec hókumot zeén báñgi giyé híba banai diyé yián clear. Íbar hórkot loi aijja foijjonto onora dekór, goto hailla yó uggwá manúicoré guli guli mari félaiyé, ziyóttu sairgwá massó fua asé. Iín ki Rohingyar hókolla tuli diyé dé? Ar Rohingyar, iín ki Rohingyar de asé hókor ham gorédde tonzime tuli diyé, maincé, lidare tuli diyé dé? Náki Bangladecor hókumot zeén zalem hókumot, zeén báñgi giyé goi, híba tuli diyé dé yián onora añárattú buzá foribó kiyólla. Ebbar sobut fúañti asé. Party íbar fúañti zetó maze APBn folicito hókumot asé Bangladecor. Buzá foredde, ibáre hámaká beçi ibáye tuli diyé dé, Rohingyare zulum goríbolla. Iín har théla loi, iín bekkín hoiyé dé, iín bekkín, iín ibár fisóttu har át asé hoi fare né? India. Indiar Narendra Modir icára loi iín bekkín óiye dé mamela. Buijjó né? Ar ítarar fisóttu aró super power dec ekkán ziyán Cina. Iín ítarar théla loiyóre ham iín óiye dé Rohingyare tobah de borbad goríbolla. Ére beci lamba maáni asé. Añí ar din furusot loiyóre hoiyúm. Zeno Rohingyaye hók no fok, Rohingyaye hók fonor maáni óilde musolmanor ekkán dec bononor maze, musolmanor dec bonile hás gorí Indiyalla hótara. Buijjó né? Indiyalla hótara, Cinalla hótara, bugdit ze zedún asé yíanolla, yían maze ín bekkúnolla hótara de yían, ítara yar bout age báfi félaiye. Zodi musolmanor dec bondo dito óile Pakistanore Bangladecóttu no duraito, Bangladecóre alag no goitto. Pakistan musolman de tolla, Indiyalla ocúd ói giyé de tolla, Cinalla ocúd ói giyé de tolla, bugdit ókkololla mane ocúd ói giyé de tolla. Pakistanottu musolmanore durai Bangladecóre mane alag gorí diyé de, ítarar moksod ekkán, ítarar icárar uore sole fán. Hás gorí Indiyar icára loi salaibolla Bangladecóre Bangladec banai diyé de, Indiyai modot goríye, beci bák onora hoi faro. Etolla hoóidde, héçe musolmanor dec, musolmanor hók faibolla, ítara honó dinó kucíc no goríbo, ítara zuta banai rakíbolla, ítara kéyal gorí de zendilla añárar Bormar maze, Borma hókumote Moge Rohingyare zuta banai rakíbolla sar, plan íba de Indiyai diyé de plan. Bugdit ókkole diyé de plan, e mozin ítara gorí zar de yían, manúic íbar hotátti clear. Iín añára koumottú nize baze buzí, nizor hókolla buli Allah de Allar nobi hoiyé de torika loi juddo jihad gorí, nizor hók luwa foribó de, ó Rohingya ókkol luwa foribó de, eddur buzó. Ar hókore buzá foribó, sina foribó. Hókore, hók ar de batinore forók gorí fara foribó. Yián hoitám saidde. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.